Таиз «Элькуновидениемы» витетӥез, соин ик малпаськом, со тужгес но яркыт, тужгес но зол ортчоз шуыса. Милям но, конкурсэз радъясьёслэн, кыӵе ке но, шуом, опытмы кылдӥз ини, ёросъёс но адӟизы, кызьыгес дасясько кырӟасьёс, шуом, та вожвылъяськонлы, тужгес зол, тужгес быгатӥсь адямиоссэс поттыны тыршо отчы ёросъёс, номеръёс яркыт лэсьтэмын луо, но куронъёс валтӥсьёсыз азьвыл кадь ик кылё, уг воштӥсько соос. Кырӟась вордӥськемын яке улэмын но улӥсь луыны кулэ ёросын, кудзэ со возьматэ, шуом, та конкурсын. Кырӟанлэн авторъёсыз, кылъёсызлэн но, крезьгурезлэн но озьы ик яке улӥсьёсыз луыны кулэ ёрослэн, яке отын вордӥськемын. Конкурсмы туэ ортчоз 22-тӥ коньывуонэ. Пыриськисьёслэн, конкурсэ пыриськыны мылкыд карисьёслэн лыдзы трос луиз ке, быръён тур, быръён этап но, люкет но лэсьтоно луоз. Конкурсэ пыриськыны куриськонъёсты кутӥськомы 30-тӥ куарусёнозь, отын пусъемын луыны кулэ, кин возьматэ ёросэз таяз арын ведь, нимыз тулыс, кыӵе кырӟанэн, кырӟанлы нимыз дась луыны кулэ ини, фотограммаез дась, яке властьёс учкозы, лэзисьёс адямиез конкурсэ, оло со уллё кырсьё луоз, но нимыз, кырӟанлэн авторъёсыз милемлы верамын луыны кулэ ини. Нош коньывуонлэн нырысетӥ нуналъёсаз ортчытэмын луыны быгатоз быръён тур, быръён люкет, о ведь, отын со кырӟанъёсты кылзомы ини, кыӵе кырӟан поттэмын луоз 22-тӥ коньывуонэ «Аксион» дворецэ. Кылем арысен тани положение пыртэмын воштон: кырӟан, конкурсэ поттӥськись кырӟан конкурс дорозь «Мынам Удмуртие» радиолэн эфираз чузъяськемын луыны уг яра. Озьыен, со мед луоз чылкак выль, азьло. Но со чылкак выль луыны, луытэк, чылкак выль луытэк но со быгатоз. Оло, ёросын сое кӧня ке ар талэсь азьло тодо ини, кырӟало, ярато, о ведь. Но «Мынам Удмуртие» радио, телерадиокомпания радъя бере, милям валтӥсез куронмы: ми дорын со, милям эфирамы чузъяськемын кырӟан медаз луы. Ми понна со выль лыдъяськоз соку.